Kristu bø̀nù taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá yalvbán nø pungà lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng maq tiqkvt rá høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbùshà mungkà nø Mate lèga 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq høq íe. Yamungkà yv́ng kàngpè Yesuí nøngmaq svng kadø shø̀n ma. Namaq nø rvgaq taq v́l rì dvpvt shvlaqì ínønge wa nø kàngpè Yesuí shø̀nò. Vrá nø namaq nø rvgaq taq v́l rì dvpvt galòng èínønge wa nø shø̀nò. Wervtnø namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng we svng vsvng rìí yv̀ngò nø muqlàng tvlvp v́l pè namaq nvpè ngul dvgúng svng laq shvring lú ngò dø namaq galòng nø angmaq mv́ldv̀m dègánøng wa nø kàngpè Yesuí dvmvnò mungkà svng nøngmaq taq lúnshì we tvrà íe. Pèmè nv̀mchv̀ng maq galòng wa we nø kadø í we tvrà svng kàngpè Yesuí shø̀n mvyǿ ma. Gvrayí nø galòng wa we svng kadø shø̀n mvyǿ ma wa we svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Esaya lèga 9 tut 1 ciq kèní 3 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø Esaya lèga 58 tut 7 ciq kèní 10 ciq yv́ng nø galòng nvng ceng nø kàdvtutshú pè kadø shø̀n ma wa nø nøngmaq nø v́mlv́m aqlv́m vl we rì svng shvríshì we rì svng v́m aq dvzá rò shvv́mshaq we rvtø̀ taq vrá nø chø̀m mvvl we rì svng chø̀m vdùng tvng chø̀m vdùng yv́ng góng dvzá we rvtø̀ taq belaq mvvl we rì svng belaq dvgwa we rvtø̀ taq tùng yv́ng zv́ngshì we wv̀ngzà rì svng nøngmaqí shvlut we rvtø̀ taq nøngmaq galòng nø dø̄lòng mv́ldv̀m cv̄l daqe galònge wa nø mungkà yv́ng yadø shø̀n lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yadø galòng nvng ceng we bv̀nlì wa we rì svng nø angmaqí go we rvtø̀ taq Gvrayí nø taò. Gvrayó ngò dvgùng nø nøngmaq mv́ldv̀m vhvpshìe. Gvrayó dvban we svng gø lúnshìe wa nø kàdvtutshú pè Esayaí gø yadø mungkà yv́ng shø̀n lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø ya kàdvtutshú pè Esayaí shø̀n mungkà nvng ceng nø kàngpè Yesuí gø dv́n tiqkvt rá Mate lèga 25 tut 35 ciq kèní 36 ciq yv́ng muqlàng móngdàn svng lú nø angcǿng ceng rì svng kàngpè Yesuí shø̀n mungkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Tùng yv́ng zv́ngshì we rì svng yà ngò rì, zā we rì svng dvshá zā we rì, v́m aqlv́m belaq mvvl we rì svng shvv́mshaq we, belaq mvvl we rì svng dvgá we, yadø í we rì nø mòngzø̀ v̄le, muqlàng móngdàn nø angmaq dvpvt íe wa nø kàngpè Yesuí rá shø̀n mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø mungkà taqkèní nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq galòng kàngpè Yesuí angí shø̀n galòng nø vsvng tiq gǿ nà tiq gǿ svng gønshaq zíò we mvré cà we bv̀nlì, shóngshà we bv̀nlì, shvla we bv̀nlì shvngbe svng nø galòng nvng vbúnge wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø kàngpè Yesuí Yohan lèga 1 tut 4 ciq yv́ng gø gønshaq nø galòng íe wa nø kàngpè Yesuí yadø shø̀n lòng svng nøngmaq mungkà taqkèní gø yv́ng lúnshì we tvrà íe. We gønshaq nø galòng í we rvtnø we galòng wa we shvla we gønshaq zí we Gvray dvgùng shvring we bv̀nlì vrv́m yv́ng dvzaqshìlv́m pvt kàngpè Yesuí nøngmaq svng tiqkvt rá dvmvnò nønggø̀n zíshà we lòng svng nøngmaq mungkà taqkèní nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Esaya lèga 9 tut 1 ciq kèní 3 ciq yv́ng nø Naptali nvng Zebulun wa we mvrìng rì nø dølòng vdùng yv́ng vl we vsvng rì nvng vbúnge wa nø shø̀nò. Wedø dølòng nvng vbúng we rvgaq tø̀m taq galòng í we Gvray angcè nø búngshì daqe wa nø shø̀nò. Inìnø dølòng wa nìnø kadø í we tvrà svng shø̀nò ma. Dølòng wa we lòng nø mvrà yv́ng vløpshì we vsvng rì rvgaq rì, nøt língshì we tvrà mvvl we vsvng rì nvng rvgaq rì, nøt língshì shvrà mvvl we tvrà rì, Gvray mungkà mvcv̄nshì we, Gvray kaq mvkv́mshì we, Gvray kaq mvnoqshì we rvgaq rì vsvng rì, welòng yv́ng nø dølòng nvng vbúng we. Wedø í we tvrà yv́ng nø nøt vlǿmshì we tvrà mvvle. Mvgvm màshvla we mvrà vdùng taq vløpshì we tvrà nø dølòng nvng vbúng we tvrà gø íe wa we svng nøngmaq shànshér kàrui taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø yadø dølòng nvng vbúng we rvgaq vdùng taq kàngpè Yesu Gvray angcè pè chutchv́ng pè galòng nø búngshì we yøshì we tvrà íe. Wervtnø wedø kàngpè Yesu nø, wervtnø kàngpè Yesu høq rá we dvtø̀ taq Angø dvshà zà we rì svng dvbā nò we, mvré zà we, zà we rì svng dvbā nò we, shì we rì svng zun dvzō nò we, angpv̀npv̀n Gvray kàngpè Gvray nø mvré zà we shóngnøt Gvray íe wa we svng kàngpè Yesuí yarvgaq yv́ng dvtá nò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Angó chutcháng we shvlut we mòngzø̀r jejú rì bv̀nlì rì svng nøngmaq svng kàngpè Yesuí èzí shà we lòng íe. Wervtnø kàngpè Yesuó ang cǿngcèrì nø kadvgvp mvdvgvp gø nøngmaqí shø̀n we wàò we dvdvm we tvrà vrv́m taq gá lòng ang cǿngcè dì nøngmaq cúnshì nø nøngmaq vl we yarvgaq tø̀m yv́ng, mvrìng yv́ng, vsvng lipung yv́ng, nøngmaq vl we dingku vdùng taq tiqgǿ nvng dvgø shóngshì we, mvré zà we, nøt vlǿm ra we, dvbā nò we, mòngzø̀l we, shvla we, shóngshì we bv̀nlì rì svng nøngmaq dvtá nò dvtì taq nø yalòng nø Gvray ngó dvgúng svng shvring we, gá lòng svng dvshat we, gá lòng svng dvmá nò we, gá lòng svng shvkshé wáshì we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø kàngpè Yesuí kadø shø̀n ma, wedø tiqchá namaq shvla we bv̀nlì èwānøng we svng vsvng rìí yv̀ngò nø muqlàng tvlvp ø vl pè namaq nvpè ngó dvgúng svng laq shvring lóngò dø namaq gá lòng nø angmaq mv́ldv̀mø dègá nøng wa nø Mati lèga 5 tut 16 ciq yv́ng kàngpè Yesuí yadø shø̀n ò mòngkà svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Vrá nø namaq nø shvlaq ínønge wa nø gø kàngpè Yesuí shø̀n ò. Yarvgaq yv́ng vl we vsvng rì dvpvt shvlaq dø cúnshì lòng dvpvt kàngpè Yesuí dvmá nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shvlaq wa we lòng nø mvgvm màshvla we, mvgvm we tvrà rì svng gvm mvdø wa we nønggø̀n jò nønggø̀n ang yv́ng v̄le. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì nø vl we vdùng taq vsvng lipung rì dingku rì angpv̀npv̀n rvgaq shvngbe yv́ng gø kv́mshì we ang cǿngcèrì tiqgǿ nvng tiqgǿ vl we lòng nø shvlaq dø vsvng kaq gvm we mòngzø̀l gvm we tvrà svng dvshat we shvkshé wáshì we ang cǿngcèrì íe. Kàngpè Yesu nø rvgaq dvpvt gø rvgaq vsvng rì dvpvt shvngbe dvgvp gvm we shvlaq gø ang nø íe. Ang taqkèní lúnshì we jejú taqkèní jò nønggø̀n taqkèní nøngmaq gø yarvgaq yv́ng mòngzø̀l we, shvla we, dvbù we, byo we, nøt vlǿmshì we gvm we ang cǿngcèrì dø shvlaqí dvkøtshà we, Gvray mòngkà taqkèní dvkøtshà we ang cǿngcèrì dø kadvgvp mvdvgvp cúnshì lv́m dvpvt Gvray nø nøngmaq svng shóngshìe. Ègoshà wa we lòng svng yamòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.